L'amour est un thème omniprésent dans la musique universelle, et de nombreuses chansons abordent ce sujet sous différentes perspectives. L'amour romantique, familial, passionnel, etc. L'amour est un sujet musical intemporel qui peut être source d'inspiration, de réconfort, de joie et parfois de tristesse. La musique kabyle reflète les sentiments, les valeurs et les expériences de son peuple. Elle offre une perspective unique sur l'amour, la vie et les défis auxquels sont confrontés les Kabyles, tout en célébrant leur identité culturelle. En plus de l'amour passionnel, familial et romantique, on y trouve aussi l'amour de la terre et de la culture, l'amour de la liberté et de l'indépendance, et celui de la beauté naturelle de leur région. La commission des conférences de la Kawash, qui a déjà invité Amzien Kizar et qui invitera davantage de figures kabyles, a invité le docteur Arskin Khouess, qui nous vient de France, pour animer une conférence sur le sujet de l'amour dans la musique kabyle. Arskin Khouess est natif du village Egounian Fouro, de la commune Estouder. Sur le plan académique, il a décroché un doctorat en sociologie à l'Université de Paris. Parallèlement à ses études et son activité professionnelle, Arskin Khouess œuvre à la sauvegarde et la diffusion de notre culture berbère, kabyle en particulier. Il est à ce titre auteur de 3 ouvrages sur la chanson kabyle, dont le dernier apparu en fin mars 2023, intitulé Yidir ou l'identité au pluriel de la Kabylie à l'universalité. Thayria, ديوش تمثال تشد المليح على الموسيقى اما ذي ثمور القبائل اما ذي ثمور الثيار في زلاتيني هضرنا في المحبة ماشي ذي وث ماشي ذي سنات يانا ما تشي كان تسيريا يروى القزق تمطوط يتقصد قصد أغضاغا ثيريا يرى قلا انتوا شولت ثيريا يريم دوكال ثيرين تمورث أرثقارا Thayrian Ressenthel n'a pas trouvé un sujet qui est de la musique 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 de la أسرق بوسقيا دوني على ناس نتل نتيريا دي شنا قبيليا ما تسمح صدي شنا نتمورثنا دارات سنة خبار بلي ثيريا تسرق أمكان مقران دي جيد لسنا أتفهم الضغن بلي قبيليا يحمل ثمورثيس يفهم في الليا يتسمى دين ثموميت نا الاندبندنس لكاواش سدوس أسرق بوسقيا لكن تهضر أفيون مسنو ومقارن دكتور أرزقين خواس يساد في مورث فرنسا أكن دي زوزار ثموسنيس دقوني شدنا روسنتن نتيريا دي الموزيكان تقبيل دكتور أرزقين خواس تغلي يستمر دي ثدرت نقوني فورون دقاث تدرت دقوين يعني القرايا يود دكتوران دي السوسيولوجي سيث سدويثن الباريا أرشقين خواس دار جاز جدلس دوني سقدش المليح فقبيليث أمذيا يوران ثلاثة غيدلسان يوني شودان اليوم الشناية مقران ومقارن يذير ثوران أسفكا عمسلي أكنا ديبذون أساري أسمع باسكو تمسليتيك تمثلت القاين لكن يقارن جستمون او فكري امسري دونك ثمير في النطاس ثمير في وثم زوارو في رشيد الى غدي عرضنا هذا كي الى غدي كان في النوفكاكي ثمير في وين الى تقدم ميا كل خطر القديشه قال لي زاسوسياسيون القديش ذي ثيريم يسعى زادي سام قران نكلي سوكا لي تسالون نتساقد شويه نقرا حملة غادي نير بلي
تحجرتي وكان يدبوا انا قلت دار الخيار انا قلت دار ويار وين دي بون تحجر فيس تحجر تر تحجر تر تحجر ذي نسان سالي ثمازي في النار ذي نسان ان طف ذي قدريس النار ذي مزروي النار فوالا كل كل يوم ندي يدي فك شويت شويت ابا ان اتسن سيور 5 جيج بعد اطاس فوالا دونك ثمير فيك اطاس ديجا ثمير فيك في القديش اذا تخدم هذا كل باسكو سي امبورتون وقال لك تعاش ندير غرفة ونس نسهرار وكنا أحفظ أنت مسرعي تحفظ نظر أن ننسي دكانيتو دونك أين أدر نوض قواريك أي غرير خدمة غاف الشنا نتقبيليت خطر نكوني إيقا عشنا كاقيد دير غرفة نكسا في 42 سنة 10 دي فرنسا ثمسرعي ثقيدنا أنه كان ولا الشنا هذا مدينة بلاك صروحة عياكو المرض اكزامي فيت تيميت دوغني فورو انك زمرا هذاك ديني غير ثورا مازال يتكزمن خاطر لو كان ماشي الشنايقين اذا تم سريتا كينو تروح دونك الشنا تقبايليت امزون تيميت ني ورا دي لي كزمن سي سكي مغاتاش انكور ال او فيلاج سي سكي مغاتاش ارثمورف القبايل ارثمورف الجزائر سي سكي مغاتاش انكور على فامي سي سكي مغاتاش اتو Heureusement, Mazari Lachna, c'est ce qui me permet encore de la pratiquer, de la parler. Voilà. Donc, oui. Oui. Mais le sens est le même. Oui, Ouli est là. ولي لا غاسل بعدا فهمت غاسل بعدا ولكن سينا اكل سينا لو نسيت ما قلت سي زي كنت روحو ولكن تو غالين فلا فلا ذا شو كان تو غالينا كي تو غالا كي نسقان دون التياتر الفرونسي تو غال سي لاغليزيان انت كيت سا سروايض سا سروايض سا سروايض اي غال خاطر بنادم يروح على الغربة يروح سيوس النية يمكن ندي هو شويت المعاونة فود المعاونة فود إيش وشولتي سي يمولا نيس وتنبنا لا لأنه قال لي تيديو فان لكن إلا الحال لأنه قال لي تيديو فان صعب دونك في نادي المغرب هذه بنو هذه يغالي أرثمورث أشي قا أشي أياوي أشي أسراجون ياكو دونك سامعي شنو فوز المغرب ماشي دايني سهل دونك اللي غاون دونك الخدمين ولا القديشه كاين الى قد شاف عرف شنو تقبايليت سي باسكو سي اونكور لو كوردون بيديكال مازال تفاضيكس امزون تشمعت اللي الى فيلا تحارف وكلو تخت سياره فوالا دونك سي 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 لون دي ريزون برينسيبال دونك شنو تقبايليت دونك سي سا دونك لا شونسون كابيل كي سينا Farhat et Mazer Nemoula, Inès, la chanson kabyle, c'est le livre dont a été privé le kabylophone ou le berbérophone. Nous connaissons le chna, et puis tout progrès dans la chanson kabyle est un progrès dans la langue. Voilà. Et ça c'est important de le rappeler. Donc, Kakili Dinan Yidir, j'ai fait effectivement 3 ouvrages sur la chanson kabyle. Mzouaro de Bouni Moussema, Chanson kabyle et identité. L'œuvre de l'UNICEF et Magellan. Il est tiré de ma thèse de doctorat, qui a été la première thèse de doctorat sur la question identitaire. Et j'ai pris la chanson kabyle comme objet d'étude. Ça a été fait en 1999. Le deuxième livre, Smaras, Révolte et espoir dans la chanson kabyle. Adrissa Mzouri, fait en 2010. Wissin dans sa deuxième version, donc complétée, sauf à fait, dans 2019. Wissin, c'est celui qui concerne l'œuvre de Idir, Wissma, Idir, ou l'identité au pluriel, de la Kabylie à l'universalité. M'sere Ibog, m'tmdithagim, yana, adna ou m'sere, yaf, fayrin, vishna, n'tkabaylith. C'est l'objet de mon quatrième livre. Qui j'espère sortira
normalement, j'espère en janvier, naran, en février. Voilà. Donc, dans la société kabyle, ce qui est important de rappeler, la société naran, toutes les sociétés, elles sont marquées par des codes, des valeurs, des voilà, qui sont importantes. La wayed, voilà, c'est et c'est parmi ces la wayed agim. Dans la société, une des valeurs importantes sur laquelle est basée la société, c'est la pudeur, l'hiya. La pudeur, again, ils l'ont poussée très loin, et dans le cadre de la chanson d'amour, ils l'aiment, c'est-à-dire, alors qu'il n'y a pas de plus beau que l'amour. Voilà. Et l'expression de cette pudeur dans le cadre de la chanson, elle trouve vraiment son illustration dans un très beau texte qui a été écrit par Grand Corps Malade, Idir. C'est la chanson numérique, Lettre à ma fille. Lettre à ma fille, je vous lis juste un petit extrait. Inès. Je veux que tu sortes. Je veux que tu ris. Je veux que tu parles d'amour. Je veux que tu aies le droit d'avoir 20 ans. Je veux que tu sortes. Je veux au moins, je veux que tu aies le droit d'avoir 20 ans. Au moins pour quelques jours. Il m'a fallu du courage pour te livrer mes sentiments. Mais si je t'écris cette lettre, c'est pour que tu saches simplement que je t'aime comme un fou, même si tu ne le vois pas. Mais tu sais, ma fille, chez nous, il y a des choses qu'on ne dit pas. Donc voilà, même exprimer son amour à sa fille, c'est Iwar de Daif. Alors, dans la société kabyle, la pudeur est de rigueur. Et le rapport que nous avons à la culture en général et l'art dans ses diverses formes reste difficile. Et l'acte de chanter a longtemps, et je dirais même que jusqu'à maintenant, il est encore tabou. Mais c'est pas uniquement la langue, c'est toutes les valeurs. La parole donnée, c'est quelque chose de très très important. Et la parole donnée, elle fait partie de ce code de valeurs, de ce code qu'on appelle Saqbaylis. Il est important. Et chanter dans notre société relève, mais de mon point de vue, il relève encore jusqu'à maintenant de la transgression. Combien de chanteurs ont dû quitter Femmours pour s'adonner à leur art? Et c'est toujours en dehors de Femmours, donc le village, le pays, donc à Alger, à Paris, c'est en immigration que beaucoup de chanteurs ont réussi à faire l'immigration, pour moi, pas uniquement en tant que contexte géographique, mais l'immigration en tant que communauté aussi, c'est elle qui a permis à beaucoup de chanteurs de faire leur carrière. C'est grâce à l'immigration. Il a dû quitter son village pour s'adonner à sa poésie. Alors, les chanteurs, n'en parlons pas. Il dit lui-même, si mon père n'était pas mort, je n'aurais sans doute jamais chanté. Un grand chanteur comme Kamel Hamadi, c'est pas son nom, mais quand son père a découvert qu'il avait une guitare et tout, il n'a pas la famille.
Et c'est le cas de beaucoup d'artistes, malheureusement. Parce que chanter, c'est vendre sa personne. C'est, on s'expose à la société parce que cette pudeur, on ne peut pas chanter devant n'importe qui, on ne peut pas chanter n'importe quoi, on ne peut pas chanter n'importe où. Et quand je dis ça, donc il y a des règles. C'est un lieu réservé spécialement aux femmes. أرجز أي عرض النادي ظل أرثلا غس غسيل هذا أثخطين يا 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 دي غاقلة أغسبكتي شنوت ذقوخام ذقوخام ماشي شنو في مطوط شنو في الحيفيس شنو في أفينيتي شغفن شنو ماث زوزن اللوفان شنو ماث قدش Et puis, aux arrières, si certains d'entre vous ont vécu cette expérience, غاسد قخام واحد سيلا شنو ارغز ما دياو تسخام بي قارو سخام ماشي خدام هذه تسوسو ça veut dire quoi j'arrive donc voilà et pourtant azouz lofan ماشي دايم ماشي دايم ها et ben c'est comme ça donc ça fait partie de et ergazen Chez nous, c'est ce qu'on appelle en langue française les joutes oratoires. Et les joutes oratoires, il y a une, la plus célèbre de ces joutes oratoires, c'est Tsenig Idilen, Yersi Mohandou Mohand, Akul Sheikh Mohandou Hussein. C'est la plus connue de ces joutes oratoires. Et notre ami Youssef Alioui, il dit ces joutes oratoires incarnées dans le temps l'espace de liberté par excellence des poètes. Et il ajoute dans le respect d'une certaine codification sociale, il ne se privait pas et ne censurait point. Parce que c'est pas voilà. Donc entre hommes, ils se permettaient, voilà. Donc il y a pas de retenue, il y avait pas de voilà. Donc les femmes, je dis ben un guichet et la chanson Sendou en est une parfaite illustration. Sendou, d'accord, c'est une berceuse, mais c'est aussi un moment qui illustre parfaitement le mal de la femme, le mal-être, le mal-vivre. Une façon aussi de faire partir l'as. Donc elle les berce jusqu'à épuisement. Ça nous est tous, on l'a tous plus ou moins vécu. Ils ont eu la chance, moi je n'ai pas eu cette chance d'avoir connu. Ils ont connu, moi je n'ai pas connu, mais je sais que dans la famille, voilà, donc les conditions de vie étaient très difficiles. Est-ce que jusque-là, ça vous va? Le rite, tout va, d'accord, c'est ça le plus important. Et on voit bien, à travers ces quelques exemples, comment l'organisation de la société kabyle va structurer les rapports hommes et femmes et le statut imparti à l'un et à l'autre. L'homme et la femme, dès la naissance, ils sont déjà distincts, différenciés. Fakshisme adrer, ou lèche sagaratil, ou lèche, il n'y a rien. Voilà. Mais tout ça parce que mais c'est pas propre à notre société. Dans certaines sociétés,
نقمتنت à la naissance tout laisse. Nous connaissons, ça va, il n'y a pas la fête. Mais parce que la femme dans notre société est une charge. Est une charge sociale, est une charge matérielle et tout ce qu'on veut. Et Knistina Fadela Mrabet, la sociologue algérienne, la femme algérienne, s'il n'est pas confortable d'être la maîtresse ou l'épouse d'un Algérien, c'est presque un calvaire que d'être sa sœur. Parce que Femme Tosorna nous connaît, dans notre société algérienne et celle que je connais un peu plus, Orna, Thakshish, c'est la fille de Veves, Jeddis, Khalis, Ammi, c'est des cousins. Il y a que les Tsmokon Sangatara. C'est Sangatara, c'est Awagade. Voilà. Elle n'a pas cet espace de liberté. Déjà, nous connaissons Ergazen, c'est ce que j'ai tendance à dire. Le Kabyle ou l'Algérien n'existe pas en tant qu'individu. On existe pour notre groupe social. On existe par le groupe social. Moi, je n'aime pas parler de moi, mais à 25 ans, j'étais très autonome financièrement. Je gagnais très, très bien ma vie à Alger. Mais vraiment, quand je dis je gagnais très, très bien ma vie, je gagnais très, très bien ma vie. J'ai mis 6 mois, j'ai mis 6 mois pour avoir l'autorisation de mon frère chez qui j'ai vécu pour acheter une voiture. Alors, je ne parle pas de mariage, c'est encore autre chose. La femme kabyle, ou la femme algérienne, elle n'accède ou n'accédera à une place sociale de respect de son statut, de son rang, qu'une fois à l'âge adulte, âge qui la met à l'abri de toute tentation, de tout désir d'adultère. Un âge où elle n'est plus un objet désiré, hein, enfin un âge où elle a acquis ses galons de noblesse, surtout, surtout, parce qu'elle a enfanté et enfanté essentiellement des garçons. Alors, j'ouvre une petite parenthèse pour dire que la femme, inconsciemment, vous avez rien qui commence à fonctionner dans la tête de la femme, elle reproduit inconsciemment son statut. Quand je dis ça, qu'est-ce que je veux dire? Gouham, saan toulé, saan ergazé. Chakchiché, d'exemple, la fakna, d'exemple, c'est le khudmana, d'exemple, c'est l'université. إلى قد صلحت السياق إلى قد صلحت خدمتها إلى قد صلحت خدمتها سير ذا سيجما في كاس ديجما أقشيش لكن قال وارا فينا راكدة وتعلف فوالا سي انكونسيامون إل ركوندوي إل ركوندوي انكونسيامون سو ستاتيو دانفيريوريتي دون لانكونسيون كوليكتيف دو نوتر سوسيتي ليماج لا بلو فريكونت évoquant la situation de la femme, on la trouve dans la légende d'Anzar. Anzar, c'est le dieu de la pluie. Il y a 2 très beaux textes qui ont été écrits par Aitman Gled et par Miksa. Voilà. Dans la société algérienne, on trouve aussi des contes comme ça, des légendes autour de l'amour. C'est la chanson de Hizia. Très belle éloge à l'amour. On trouve aussi le conte de Aïcha ou al-Harraz, hein, chanté par tous les grands chanteurs du Shaabi. Et Aïcha ou al-Harraz, c'est un conte berbère marocain. C'est un conte berbère marocain ancien. Hein. Mais plus proche de nous encore, plus proche de nous encore, il y a une très belle légende. C'est la légende de Fatma chantée par Al-Hasnaoui. On ne sait pas, alors, la légende, elle dit que Cheikh Al-Hasnaoui, il était amoureux de Fatma qui aurait été soit sa voisine, soit sa cousine, on ne sait pas exactement. Alors, et le père de Al-Hasnaoui, il est allé la demander en mariage, mais pas pour son fils, pour lui-même. À vérifier tout ça. Ceux qui sont intéressés par la chose, je vous donne le titre d'un ouvrage qui a été un très bel ouvrage qui a été fait par mon ami, mes amis Soulali Mohand
et Ahmed Aitoudar, ça s'appelle Fatma, Mohamed et Fatma. C'est une très belle légende. On ne sait pas aujourd'hui si c'est une réalité, si c'est vrai ou pas. Moi, de mon point de vue, j'aurais tendance à vous dire que ça a existé. Aïra, parce que quand on regarde l'œuvre de Cheikh Al-Hasnaoui, Ishna Fatma, Fatma t'en réveillé, t'es réveillé, mais Ishna aussi, quand on regarde tout son œuvre, Asmin Ladi Gordan, l'Abs d'Athebourf. Il y a un cheminement, il y a une histoire. Et quand on fait le lien histoire après histoire, on voit les liens qu'il y a dans cette histoire ou dans cette légende qui, de mon point de vue, il y a tous les éléments dans l'œuvre de Cheikh Al-Hasnaoui qui prouvent que cette histoire a existé. Voilà. La femme, alors, il y a aussi, quand on parle du statut de la femme, c'est une crainte pour la société parce que l'honneur de la femme, il est placé, je vais être cru, hein, il est placé dans le vagin de la femme, dans le sexe de la femme. C'est malheureux, mais c'est comme ça. C'est comme si elle n'existait que par ça. Sa tête, son cerveau, elle n'existe pas, elle n'existe que par ça. Donc c'est pour ça que je disais, elle est un objet de désir, mais en même temps, un objet indésirable. Parce qu'il y va de l'honneur de la famille, de la tribu. Voilà. Et quand on regarde, même dans les contes, même dit Bouchouhanzi, la femme, elle est perçue de négativement. Thérir. Et Thérir, c'est l'ogre, c'est le méchant. Hein? Alors que dans la société occidentale, le méchant, c'est l'ogre. C'est l'homme. Même Lunja, le conte de Lunja, qui est. Dans le conte occidental, c'est Blanche-Neige, hein, si on veut comparer. Même Lulja, il fallait qu'elle se batte contre sa maman pour retrouver son amant ou son amoureux. Donc même dans la représentation qu'on a, même dans les contes, la femme elle est vue négativement. Voilà. Toute la vie de la femme, de sa naissance à son mariage, se focalise socialement autour de sa virginité, autour de ce tissu, jusqu'à devenir une obsession. Hedia Ben Salhi, parce que c'est une. Dit qu'il détient à lui seul tout le destin tourmenté de la femme. La femme est sous la tutelle de l'homme, mais ce n'est pas un seul homme, elle est sous la tutelle d'un homme au pluriel. Tout le monde là. Avant le mariage, être une femme en Algérie, c'est être vierge, tout simplement. L'imam est le bien le plus précieux d'une fille. Et sa perte éventuelle est considérée comme portant atteinte à l'honneur et à la dignité de la famille tout entière. Voilà. C'est à cet honneur placé dans l'imam et dans la virginité des femmes que renvoie une des très grandes critiques faites dans les années 50 par le grand écrivain kabyle Mouloud Feraoun dans son journal. Quand vous prenez le journal de Mouloud Feraoun, il dit « Quand les soldats français arrivaient dans les villages kabyles, l'honneur de la femme est ergazentzunt. » Parce que les soldats, ils arrivaient, c'est une ergazent, ils les mettent au loin, il dit la chose suivante, même les femmes, qui étaient fouillées, même les femmes sans doute étaient fouillées. Mais le lendemain, jusqu'où la société a poussé un petit peu le statut de la femme, voilà. Cette virginité a fait encore l'objet de grands drames sociaux. Sarah, si vous connaissez, je crois qu'il y a une fille algérienne qui fait partie d'une grande famille dont le frère ou le père était un colonel dans l'armée. C'est le mot d'un régime au Canada parce qu'elle avait épousé un Français.
l'honneur de la famille a été. Il a pris un avion spécial et pour dormir de guerre à Tsakhal. Ce qu'elle est devenue, je ne peux pas vous dire ce qu'elle est devenue, mais pour vous dire jusqu'où, la femme Rolan Kouni, elle a une vie qui est très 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 difficile. Voilà. Les choses évoluent, ça change, tant mieux. Mais je pense qu'il y a tout un travail que nous, hommes, on doit faire pour lui rendre la place qui est la sienne. Parce que la... c'est elle. Donc elle met son temps, il est à taqbah, il est à guinassaroh. C'est elle l'organe de transmission. C'est elle qui assurait la transmission. Moi, j'ai toujours tendance à dire la chose suivante. Comment un peuple comme le peuple berbère dans sa diversité, hein, comment et par quel miracle on a vécu les Phéniciens, on a vécu les Romains, on a vécu les Vandales, on a vécu les Arabes, on a vécu les Turcs et les Français. Comment un cher mitzoura mazal a'lan tmsrif qbayrit mazal a'lan senti mushahanin zik ainsi de suite. Donc elle met sur la win. Et ça sort de qim degna. Et ça, je pense que c'est quelque chose qu'il faut, il faut leur rendre un hommage. Et il y a plein de chanteurs, pour reprendre la chanson, les chanteurs kabyles, il y a plein de chanteurs qui rendent un hommage à la femme. Je prends Yedir, Yachir Ait Mangellat, Yachir Freddam, c'est... Voilà, et ça, ça c'est important. Kateb Yassin, pour citer aussi un petit peu Kateb Yassin, il dit, la femme, c'est le démon, un démon intouchable. Ainsi, les fanatiques vont jusqu'à refuser de lui serrer la main. Comme si serrer la main à une femme, je ne sais pas, ça fait partie. Et je pense que vous en avez des exemples dans votre entourage. Voilà, donc c'est, en somme, ce qu'on reproche à la femme, c'est-à-dire d'être belle, d'inspirer le désir, en un mot, d'être une femme. Il faut qu'elle vive dans l'ombre, que sa beauté soit clandestine, que toujours elle soit la servante de l'homme, qu'elle s'efface et soit soumise à son seigneur et maître. Que de courage, dit Kateb Yassin, que de courage il faut chez nous pour être une femme. Honneur aux femmes, à leur beauté, à leur courage, à leur travail et à leur juste cause. Dans son expression chantée, donc je vous l'ai dit, on a parlé de Aïcha ou al-Harraz, on a parlé de Hizia, on a parlé de Fadma, voilà. Donc, lorsqu'on évoque ces questions d'amour dans la société kabyle, il est souvent question de la légende d'Anzar. Anzar, c'est... pour vous citer un petit peu Anzar, donc le dieu de l'amour, dieu de la pluie plutôt. Cette légende dit qu'Anzar est éperdument amoureux d'une jeune fille à la beauté exceptionnelle. Mais comment lui faire cette déclaration d'amour ? Anzar et Kshishtagi. Le conte dit ceci. Agur, le Gvenim, la lune est dans le ciel et elle, elle est sur terre. Vu la distance qui les sépare, Anzar décide alors de lui déclarer son amour et il le fait à travers ses vers. Je viens de fondre l'immensité du ciel. Ô toi, la plus brillante des étoiles, donne-moi donc ton trésor. Faute de quoi, je te priverai d'eau, donc je te priverai de la vie. La jeune beauté, Tougal, je sais qu'elle a fait manier Tougal, elle a peur aussi pour les siens. Je dis qu'il n'y a plus de vie. Donc, que faire ? Obéir et se soumettre à ce Dieu qui lui voue un amour fou, ou refuser pour éviter le condiraton. Et le déshonneur
pour les siens. Dans ce désarroi profond qui la martyrise, elle lui répond en lui disant ceci. Tchil khayeg lil bwaman. Avous val marjan. Nek ikch wudifkan. La mana ou gadri mannan. Je t'en supplie, maître des eaux, au front couronné de corail, nous sommes faits l'un pour l'autre, mais je redoute les commérages et le condiratant. Le dieu, blessé dans son amour propre et dans son orgueil, ordonna de sécher la rivière. Il fit prendre conscience ainsi à la jeune fille, sa force. Celle-ci, consciente des conséquences d'une telle sanction sur la vie des siens, l'implora à travers les vers qui suivent. Ayanzar, Ayanzar, Ayajjiguzarar, Asif, Rizdelainsar, Roh, Adarvatsar. Ô Anzar, ô Anzar, ô toi fleur des prairies, laisse à nouveau couler la rivière et viens prendre ta revanche. Donc, Arwah, Adithawil, comme bien-aimée, comme épouse. Cette légende, elle est reprise dans l'un des plus beaux textes pour moi de l'Unis et Manguilat, Angida Sekar, Adas Slith Bunzar, Asdif Kalwar del Fodas, Le Varak Adiyutam Le Fnar, Adidiv Gnes Sifas, Le Hues Dihagon Azar, Vnik Atidiazin Fildas, Athin Midzin Le Soir, Adamilir, Dassas. Et l'arc-en-ciel apparaîtra, de ton écharpe il t'habillera. L'éclair, tel un phare, t'illuminera, et sa beauté me montrera. La pluie qui lui redonne la vie, c'est moi qui la lui offrirai. Ô toi de fleurs saintes, je serai ton ange gardien. Notre réflexion sur la chanson kabyle d'amour nous a conduit à relever deux faits importants qui reviennent de façon récurrente. Le premier, c'est la prééminence du fait mélancolique. Quand j'ai étudié la chanson d'amour, l'amour, c'est quelque chose qui devrait normalement nous procurer la joie, le bonheur. Eh bien, l'amour dans la chanson kabyle, elle est empreinte de tristesse, de mélancolie, de négatif. L'amour avec un grand K, un grand A, qui pour reprendre une représentation sociale bien répandue, celui de cette relation qui est censée procurer de la joie et du bonheur, et dans la chanson kabyle, empreinte d'une forte dose de tristesse et de mélancolie. Et voici quelques illustrations. Zarroq al-lawa atasakkurt. Yjerahou al-miskin yitrou. Il est blessé, hein, donc ce n'est pas quelque chose de... Win yufa alas yihkou. Dha tabba ursufin doua. Ljerh iqazir nou. Yigoumad yihlou. Le cœur meurtri est en larmes. Raconte son mal au premier venu. Le médecin ne lui trouve remède. Sa plaie ne cesse de se creuser et ne peut ni ne veut guérir. C'est aussi le cas de la chanson, par exemple, de Mjahed Hamid. D'un côté, il lui dit Khim Kani est ivre, mais Karasa. Khim, si wa khim may hamela, mblechim, tam'ish thiwumim, khim. Dhem siwa khim may zarra mawla shikem iwa shuyin ayn lat menni dhem siwa fella may hadara ma rafda sit zarakem ism ayt sumlkha dhem dhem yizdghan dawi malade, il implore pour qu'elle le soigne. Le second aspect, hajat isnaf, qui prédomine dans la chanson, c'est la notion de destin. El Mekhtouf, que Atmani, dans l'une de ses plus belles chansons, il dit El Mekhtouf, c'est le fait de faire un travail de Huria.
Le mektoub, donc, il est constamment présent dans la société kabyle et dans la chanson kabyle. Il est évoqué et mis en avant dans tous les moments de la vie du kabyle. Il est un permanent invité. On ne peut pas s'en passer. Et ces quelques dictons, on sent le témoignage vivant de notre, de cette forte présence et imprégnation de la société kabyle. C'est fort, c'est marqué, voilà. Et chacun trouvera ce qui lui est destiné. Une des plus belles chansons de Sherif Khaddam s'intitule justement Athin Yuran de Gherfiou, El Wa'ad al-Rabbim, Orzarir, la chute de l'air, Wissel, ma tsilir tsam'intiw, El Wa'ad al-Rabbim, Ahat, de l'Khiri de Bouir, Balak, Adjar Hadouliou, El Wa'ad al-Rabbim. Il implore pour qu'elle ne le blesse pas, pour qu'elle le. Voilà. Donc, ô toi qui m'es destiné, toi ce don de Dieu, dis-moi qui tu es donc. Peut-être seras-tu ce complice. Ô toi, don de Dieu, peut-être sauras-tu faire mon bonheur. De grâce, évite de blesser mon cœur. Ô toi, don de Dieu. Il est un fait aussi important, qui est très très important, c'est que dans ce spectre aussi vaste de la chanson d'amour, nous constatons la rareté des chansons qui évoquent la joie et le bonheur. Si être amoureux est synonyme de joie et de bonheur, les chansons kabyles sont, nous semble-t-il, des chansons dont l'aventure amoureuse se termine souvent par la déception, la séparation, la trahison, voire la fin tragique, comme celle qu'évoque ce très beau poème de Ma'toub Lounas, Angida Sikar, Hover Atanouzka, Mara Kmikhdov Waydanin, Ishfri Zman Layas, Khasl Jrouh Kazl Tsnarnin, The Gouagour Nard Goussugwas, Zrir Da Shudi Gounin, Amdel Sar Thirga Nkoulas, That Lakharf Aïdi Zin, Zayn Rlinted Smedlas, Hadranted Adiyawin, Hadranted Madiyawin. Je traduis peut-être le texte aussi. Je crains la souffrance qui s'annonce quand tu convoleras avec un autre. Le temps a forgé mon désespoir. Bien mes blessures se renforcent. Et que dans un mois ou dans un an, je sais bien ce qui m'attend. Alors, je te raconte ce rêve qui m'habite. Les gens de l'au-delà m'entourent. Il est temps qu'ils m'emportent. Soyez présents à mon départ. De notre modeste point de vue et connaissance toute relative de la chanson kabyle, seules quelques chansons sortent de ce cadre mélancolique pour nous offrir une poésie d'amour empreinte de joie. Parmi celles-ci, il y a une chanson de Kamel Hamadi, Angada Sikar, Dissine, nous deux, qui évoque un amour et décrit de façon joyeuse, comme dans un jardin fleuri, des oiseaux qui chantent, évoquant le printemps, symbole de cette joie de vivre. Dissine, le mhibba sharhiar, nishrik l'hnad al-furouh. دونيت جوجيك في الله أمزون ذيون الروح المكتوب اسم للاغ الخيق إبعديث يروح ذي سين بحال الضيور ذي تفسوث ذي سين زهون الدونيت يتفوث تمعيشت فنين الثلها سلمحبة زديقن الدونيت تجنانت تبها دريانا ذي جيقن تجوجك سكول جهة سلهنا تشور نولاون. C'est un des rares textes que j'ai trouvé qui exprime
cette joie d'aimer, ce bonheur d'aimer quelqu'un. Sarométhines, en tout cas c'est la traduction que je lui donne, à deux, l'amour nous a unis. À deux, nous partageons la joie et les peines. Notre vie est-elle un jardin fleuri, réuni en une seule âme. Le destin nous a réunis. Le chagrin de nous s'éloigne ou on l'éloigne. À deux, tels les oiseaux au printemps, à deux, tels les oiseaux du printemps, la vie est ainsi belle et douce, grâce à notre amour sincère. La vie est un jardin enchanté, et nos enfants en sont ses fleurs. Elle a fleuri de tous côtés. La vie envahit nos cœurs. Zidek Mounoud nous écrit, nous décrit lui aussi un amour joyeux, où il emmène sa bien-aimée, Sini Hamel, c'est le titre de sa chanson, dans un jardin de jasmin, de roseaux et d'oiseaux, comme il le chante dans l'extrait suivant. Amd al-qamar tibhirin, nal-ward al-yasmin, yal-ajdig athnazzou, yifrach, niyad adam tizzin, yal-wa, dan samdi chennou, l'hashish, الحشيش تقداشين أمان تمرين أمن جرى ثم ذغى فزرو أثي نحملة ثق شوال تنتفخسيسين ثي مرغين أثي انتفض غروزي زوا أثي نحملة سي كيك شوز دو فوالا دون سو روجيست توجور دو لا شانسون d'amour positif. Il y a aussi une très très belle chanson qui a été chantée par le duo Nouarak et Hassan Abbasi. Gaskar Asn al-Farh. Asn al-Farh al-Nardissin. Saadi nous aide, il nous aide nous faire. Zayn Qvelin al-Waldin. Flana Kfant Shaddat. Mbad Min Sadar al-Sinin. يفرغ العثاب غير تفاف السر الفرح يوضم قران سليل ومث أثي حبيبين ذين قبلا إمولان الزوجة نك ذوزين voilà. La chanson du groupe, il y a une très belle chanson aussi du groupe Igouder, Iqaras le pré de l'amour, on a le chant de l'amour, et qui elle aussi évoque le caractère joyeux, même si il y a le décès de la personne, mais même dans ce moment de décès, cette chanson elle reste positive. Oui, vrai, nassangati des arts de gugunin teiri tchilweth awithas ajji narsin. Il y a cette envie de rester dans le positif. Une dernière chanson mérite enfin d'être également citée, tant elle se démarque de cette mélancolie générale. C'est l'œuvre de Boudjma Agraou. Elle est récente. Wixma Thayri. Curieusement, le terme de Thayri, il a été chanté par beaucoup. Attends, c'est Tichinel. Thayri, c'est Boudjma Erdakhl et Souris Oran. الصح ماشي ذا حشكول ورث الليل طلبي سيوران تشفان اشجيك ذي الشتوى يجوج قن قبل لوان غاسما ثكرت ذي المحنة غاسما ثبع لن تضوضان 30 لسنين ايا ورشكا انوي ذا سينان ثاذو كلين ارتتفارسا ثايرين ارتزرزين وسان ثايرين امزون ذي جنين ذي طيج نيغو سيغنا إثران زين دي تزيري ثفاث سي سميت نزرا أنوي سينان إغلي ثاذو كلي أتستفارسا لعمر إيوساقي ذي الدريانا إذن ساعة Est-ce que je... Jusque-là, c'est bon? Voilà. Enfin, et pour clore notre réflexion, il est une constante qui revient dans la chanson traitée ici,
c'est son inscription dans une parfaite opposition à ce caractère tabou, socialement admis, et que nous avons relevé et utilisé dans divers travaux. En effet, nous avons noté dans d'autres travaux que l'acte de chanter était soit empreint de pudeur, soit pensé comme socialement tabou, et enfreignant les valeurs du groupe. Mais au regard des textes que nous présentons, quelques textes, et qui remontent pour certains au début du XXe siècle, nous pouvons affirmer aujourd'hui que des artistes comme Amar Chakal, Amar Chakal, pour ceux qui ne connaissent pas, l'une de ses premières chansons, elle remonte à 1929. Voilà. Cheikh Al-Hasnaoui, Hanifa, Malika Domran, entre autres, étaient et sont bien en rupture avec les codes sociaux et les valeurs sociales en vigueur dans la société kabyle. Les femmes artistes ont, pour une grande majorité, défié le groupe social et les valeurs en quittant le village natal, et plus encore en endossant une carrière d'artiste. Parce que dans la société na, déjà, alors tantôt, n'en parlons pas. Donc, elles ont chanté leurs préoccupations, leurs douleurs, leur mal-être, la trahison vécue, et parmi les textes marquants chantés dans ce sens, nous citerons le texte, le fameux texte de Bahia Farah, Iqsiyi Ouzerem. L'image, elle est très forte. Iqsiyi Ouzerem, Ijayi Smis, Amassal Yindem, Ad Yindem Oulis. La femme, là, elle est violée. Il n'y a pas d'autre. Pas chercher mille et une images, mille et un. La seule signification, c'est celle-là. Il l'a violée, il jesse, il rohe, voilà. C'est ça la signification profonde. Il jesse, mis. Voilà. Il y a aussi Malika Domaran, elle a un très très beau texte, un gaïst kar, Fkirak Sora, Madhulouriddiyara. Fkirak Sora, Madhulouriddin, Sagi Machit Sayri. L'obligation, donc c'est la jeune femme mariée de force ou de. Voilà, donc elle n'a pas d'autre choix de toutes les façons. Elle s'offre physiquement à son compagnon, mais sans lui offrir l'amour qui va avec. Enfin, on peut dire aussi que l'amour est diversement déclamé et chanter comme on vient de l'esquisser. On peut y distinguer trois variantes. La première, la plus importante, est celle qui chante un amour plus ou moins nourri par l'imaginaire et l'inconscient collectif. Cet amour, il est souvent caché, parce qu'on n'ose pas l'exprimer. Il est inavoué par crainte du groupe social. Par peur des commérages. Tout ça suscite des commérages, ça suscite plein de comment dira-t-on. Et il est souvent non identifié. Ou encore, comme on l'a dit tout à l'heure. Et même s'il est nommé à Nadia, à Louisa, à Jamila, on ne sait pas qui est en fin de compte cette Jamila. Est-ce que c'est vraiment cette Jamila que Lounis a aimé ou que Matoub a aimé ou un autre? Ou est-ce que c'est une Jamila qui représente tout l'amour de tous les jeunes? Parce que le chanteur, il a aussi ce rôle social. Il représente quelque chose. Il chante au nom de la société. Voilà. Donc, et Jamila. Et parfois, cet amour, il est inaccessible. Parce que la société, elle le rend inaccessible par ses règles, par ses valeurs. Il est empêché par le destin, d'une part, Al-Mekhtouf. Al-Mekhtouf avou Thuloufan, Sfarqdeid Huria, chante Athmani. Il reste aussi un vœu, un souhait, un désir difficilement réalisable. M'nerak M'saour Deljar, chante Sherif Khaddam. Mourdit Sahad Damouanis. Au moins que je puisse t'avoir comme voisine, si tu ne peux pas, hein, m'être destiné. Ou l'yek l'chimmi gkhtar,
أكميزر ستتبر كياس. On fait le lien avec la chanson Lina al-Hasnawi. Asmin al-Ladi Gourdan, l'Aab Zdatibbourf. Il souhaiterait à la limite, ne serait-ce que la voir comme voisine. Pour moi, c'est l'une des plus belles chansons d'amour de Chérif Khaddam, voire une des plus belles chansons d'amour produites par la chanson Kabyle. Il s'adresse au miroir. Il est en face du miroir, il est en face du miroir. Si tu veux dire, tu te dis, tu te dis, tu te dis, tu te dis, vous vous rendez compte l'image qu'il y a derrière ça. Il est confondu, cet amour aussi, il est confondu aux étoiles. Ce qui prouve justement son caractère inaccessible. Sqsay rithran, chante l'unicet Mangillat. Athini ravnam yithrim. Il est insaisissable, se cachant derrière le miroir. Il est également idéalisé dans un dialogue entre l'amoureux et l'amour lui-même. Cet amour qu'on vient éveiller, réveiller, même à l'âge adulte, l'âge où les cheveux grisonnent. Car désormais accepté de tous, contrairement à l'amour de jeunesse. Et il y a un texte de l'Unicet Manglet, un guide de Sikar de mémoire. Où Gedra Smak Minaola. Zmana de Khem Shorlis. De Gumkani Manafarta Marti Shav Saris. C'est. Oula le Mikad de Mouara, Kulwadi Houdi Manis. C'est, vous voyez, même à l'âge adulte, on commence, mais cet âge adulte, il nous renvoie toujours à ce premier amour. Zmane khalm shorli, c'est-à-dire que ben, le premier amour, voilà. Donc il y a des regrets, le temps passé, car il l'a abandonné sur le chemin et qu'il en garde des traces alors qu'elle reste bien belle. Ça montre les femmes d'autres très jeunes et les cloîtres, c'est pour ça que c'est ça là. Donc il y a aussi cette dénonciation logique, l'amour impossible. Oui, il y a cet amour impossible évidemment, mais après il le dit dans d'autres chansons. Il le dit dans d'autres chansons, dans une chanson, il s'adresse à, il va aller la voir, c'est la femme qui la garde. La chanson Habous, Fennad Habous, Fennad Habous, Fennad Habous, Fennad Habous, Fennad Habous, voilà, on est là-dedans. C'est C'est le chef-d'œuvre le plus important de l'Unicet Manglet, Thayri. C'est l'amour au double visage, celui de l'espoir, la bonté, mais aussi de l'amertume, la trahison, que seul le temps a permis de révéler à son vrai visage. Mais en dépit de cette déception de jeunesse et du temps qui le sépare avec Thayri, l'Unicet Manglet dans Thayri lui dit... Je t'enterrerai dans mon cœur. Vous voyez le paradoxe. L'inna, l'amour, il est inatteignable. Il est intouchable. Mais là, il le rend présent, éternellement présent. Mais où ? Dans mon cœur. Inès, هذا الجريد الخيال يوكل أدة مكتايا ما تشيد غزقاب وخيال ذقوليو آكم نطلع on compasse d'un moment où elle est au ciel, elle est dans les cieux, à un moment où il est impossible de l'atteindre, et il arrive à la fin à la rendre à sa propre, il l'enferme dans son cœur. Et ça me fait penser à une très très belle chanson aussi de Chérif Khaddam, Nadia Athoum Lihtan Tête.
ادبغير ديال الشفارين سي ادب ادبغير ديال دينا ادبغير ديال الشفارين سي باغي لا اوسي il l'emprisonne donc il veut l'avoir le plus proche de lui mais tout ça c'est parce que on a vécu tous jeunes cette frustration et cette frustration elle est liée au fait que cette pudeur il a tué quelque chose en nous quand on était jeune et j'ai discutais tout à l'heure avec Rachid Karas quand je vois le visage de l'Unicef Manglet maintenant et je vois le visage de l'Unicef Manglet à ses débuts mais c'est ça parle le visage on le transpose, on le voit dans les premières chansons d'amour. C'est la tristesse, c'est la frustration, le manque, voilà. Mais c'est tout ce qu'on a vécu en tant que jeune. Pour vous raconter une anecdote, j'étais à l'époque à la fac à Alger, j'avais un copain, il était fou amoureux, il était envoûté par une beauté qui était, nous on était en troisième, quatrième année, elle était en première année. Mais il en est devenu fou. On a vu des psychiatres, on a vu des psys, on a tout vu. C'est une réalité que je vous raconte. Armini Boss, j'étais le Goukham, téléphone est sonné. C'est sa mère. Ton copain Guy, vous laissez. Non, ça, on a tout fait. C'était un Constantinois. Là, c'est un coulch. Non, on l'a vu chez les psys, on a tout fait. Mais c'est malade. Non, je me l'ai dit, je l'emmène. Il fallait l'amener voir la fille, pas le. Non, non. Fina Noritia, qu'on était tous dans la même. On était tous dans la même marmite. Donc, Andy. Emmène-le peut-être, et il va voulu écrire une amulette à Saloum al-Hajj, Baraka. Non, mais là, il y a qu'un athéoué. Mais qu'un soir, ça va rassier, et où le tabac, nous bout de s'année, ça goulé garan. Ça me raccouche. Un bout de ça me raccouche. Ça va ardénat, c'est pas le beau-père de. Si, c'était le beau-père de ma soeur qui. Marrakech, ils ont ce rite. Mais j'ai vu des choses au Tsamdar, surtout quand tu as fait des études de psycho-amnique. Ils ont un rituel. Il fait ce rituel pendant sept fois. La rihla. Voilà, c'est ça pour raconter. J'ai pas entendu. Non, là, jamais il a épousé une autre. Voilà, mais pour vous dire à quel point on a vécu dans une société qui nous a frustrés. Mais cette frustration, elle est liée à quelque chose de plus global. Parce que l'individu renard dans notre société, il n'existe pas. Il n'existe pas. Donc, Thierry est softement chanté. Dans certains rythmes, quand il chante l'amour, c'est... Voilà, donc Thierry est softement chanté dans le respect total des codes sociaux en vigueur. La seconde, celle chantée par les femmes. Les femmes, Chenoun Thierry, mais Chenoun Thierry, c'est un amour blessé, un amour lié à la séparation. Oui, Chenoun Thierry, la lorva. Voilà, c'est toujours cet amour qui reste insatisfait. أحمام يحب الخطر يروح يتجاي أحمام سيزهو العمر والفخ يتسوي جميلة دان أمور توجور انساتيسفي ثايري وثموث نغانت ديت فسوث ميك جوجق الورد ديت فسوث ملكة دومران سيت أن أمور مغتخي بلسي
trahi avec Iqsi ou Zrim, comme l'a chanté Bahia Farah. Mais c'est aussi un amour non choisi, contraint et subi, comme l'a chanté Malika Domaran dans Fkirak Sora. Enfin, chez les chanteurs hommes, deux artistes vont sortir des sentiers battus pour réclamer ou pour déclamer un amour sans filtre et sans retenue. Dans ce registre, on peut citer Amar Shakal. En 1929, il va jusqu'à décrire les atouts de sa bien-aimée, qu'il qualifie le kharif, fruit. C'est le mec qui m'a mis en train de se faire. Le kharif, c'est le saint. Le kharif, c'est le saint, c'est pas autre chose. Hein. C'est. Voilà, c'est. Ah! Wallah, Arzmara! Ardassov, Aya Haviv Rory. Elle l'invite. Mais une fois qu'elle aura appris, qu'elle aura. Voilà. Ardassov, Aya Haviv Rory. Ah, Rufder, Swell, Sulusur, de Zahre Khossa. Adiyas ou Ladaromi. Comparaison. Dans la société occidentale, les gens ont plus de liberté. Nous connaissons. Voilà. Adiyas ou Ladaromi. Ah, Nitsar, Tsuru, Niktsuru. Avevel ou Ali. Oula, Wigzvar, Nwaya. 1929. Parmi les premières. Amik. Cheikh Al-Hasnaoui, après, quant à lui, après avoir exprimé ses blessures dans Falma, va dans la chanson jusqu'à briser tous les codes sociaux en vigueur, puisqu'il suggère à sa belle-aimée, ici bien évidemment Falma, de se passer de l'accord des parents et qu'il est prêt, si elle l'était, à l'épouser en dépit de tous les. Voilà. Le harana riyous ou orariyous msalmoumi, sa almoz souli ou itsouth, naya de gouhallel de hiyous, mza nehlik aklar de yir hala, mas vriri nik vrir, vevem yakar alan alan, mayhawayem yid beddir, ralbir adam yarlou kala. Par cet essai, donc c'est, je parle du futur livre, puisque là je vous ai présenté un petit résumé de ce que peut contenir le livre à venir, hein. L'objectif qui est le mien, c'est de contribuer encore une fois à la diffusion et à la sauvegarde de ce patrimoine culturel kabyle ancestral. Cette contribution qui n'est ici qu'une petite brique d'un édifice que nous devons apporter chacun à son humble niveau, avec le souci majeur de participer à une œuvre collective de défense et de sauvegarde de notre patrimoine. Ce qui me semble important, c'est de veiller à participer à cet édifice avec un souci d'objectivité, tout en favorisant pleinement l'expression de son engagement, mon engagement, dans un esprit de tolérance et de respect de nos différences. Je pense humblement que ma présente étude est loin d'être exhaustive vu l'immensité de la thématique. Schneer, l'amour, c'est quelque chose de voilà, thématique abordée, mais également bien loin de satisfaire, ça j'en suis tout à fait conscient, tous les lecteurs en termes de choix de texte, mais aussi d'artistes. Elle reste, j'utilise cette image-là, mon étude reste une pièce parmi les 28 pièces du jeu de domino, ou encore une pièce parmi toutes les pièces d'un puzzle, si on peut s'exprimer ainsi. Il nous appartient à tous, à toutes, de la compléter et de l'enrichir. J'ai pour ma part cherché à offrir au lecteur un petit bouquet de fleurs qui est représentatif d'une part de notre propre expérience, de notre propre vécu et notre propre regard sur la chanson d'amour.
D'autre part, ce choix est présenté dans l'optique de lui offrir un bouquet qui soit le plus varié possible en termes d'époque, de lieu ou d'air géographique, d'artiste et enfin de registre, même si la centralité du travail repose sur la chanson Cabine d'amour au sens le plus étendu, à savoir l'amour entre un homme et une femme. J'aborde dans le livre ce que tu disais au début, l'amour filial, l'amour qu'on peut avoir avec à son père, l'amour que l'on peut avoir à son pays, et pour certains, l'amour aussi à la religion, toute forme d'amour. Donc voilà le contenu de cette conférence et qui est un résumé de ce que vous pourrez trouver, j'espère, dans quelques mois, dans le livre qui s'appelle « L'amour dans la chanson kabyle ». Voilà. J'espère avoir été, avoir répondu à votre curiosité. Voilà. Et puis, pour finir, pour vous dire, c'est tout ce que j'ai dit là, ça n'engage que moi. C'est ma propre vision des choses. Elle peut avoir des manques. Elle peut être améliorée par vos critiques, vos observations. Toute critique, toute observation, dès lors qu'elle est constructive, je suis preneur. C'est comme ça qu'on avance. Voilà. Merci.